Hasteni sikla siklirok umor sokyawi bo tabuk drugs hai kephek manwi nalaiwi kephek manwi bai kubulai tongkha. Drugs nalaimani bisingtwi AIDS hai bemar hamya bo koboljak bisi baromwi hasteo. Drugs nalaiwi hamya kwlaijak jorao nukhungni borokrok rehab center rogo rohorlaio. Drugs hai kephek manwi bai hakchal rwnani bagwi, hamrinani bagwi. Phiyaba addiction center o bo haino satok pitok khlaijago, drugs nawi hamna hwnwi thangthani o. Arono rehab center o bo borok sak nangya, hainang pinang butok khlaijago. Aboni logi logino hasteni haphang chuak phalnairokno bo counter khuloknani bagwi license riwi tongo salbaria. Abo bai society tei nukhungo deramung kwlaio. Abono twino National Health Mission ni bwkhaktwi kephekno twiwi public awareness khlaithai hwnwino sanmung tisawi Colonel Chomini ni NRHM habanogo thangwi Mission Director Rajiv Dotto ni aro deputation riwi laikha DYFI, TYF, SFI, TSU tangsalo. Tongkha deputation rwthano Noborun De, Kumud Debbarma, Sujit Tripura no khobwi Joydeep Rotsongrok bo haino. O NRSM ni Mission Director ni oro phaikha. Chwng hasteni lukurok bebakno nugwi tongo, sai mano, 2018 ni yagulo chini haste Tripura o nesha samogri, tablets, yaba, omo hai manthokmani manwi aswk khe kolom thangkha. Chwng sorkari tothoni bisingo no nukha, chini hasteo nesha kwlwgwi kwbangma youths, kwbangma jubok okale borok thwi thangna nangkha. Omo hai patimung chini mokolo kwlaikha. Naito omo hai jorao kisu subidabadi borok proshasonni sujok naharwi, proshasonno tongnai je dol, rajnoitik dol, boni sepsapni sujok naharwi nesha mukti kendro rok khulukmani chwng nukha. Phiyaba o nesha mukti kendro bahai khe khulukjakha, bwtwi khe khulukjakha, abo khe sothik poddotite khulukjakha. A jagao eko psychologist tongnani kok tode tong, physiotherapy tongnani kok tode tong. Nangkukmani je doctors rok tongnani kok, bongni sohojogita aro ma de manthok, abo tabukbo Tripura rajyoni borok sai manya. Idaning chwng potro potrikani bisingo nukha, omo hai nesha mukti kendro, jekhane besorkari nesha mukti kendro rogobo borokno hamrinai hinwi thango, phiyaba borok kwthwi wngwi kiphilwi phaio, hamya wngwi kiphilwi phaio, manosik nirjatong wngwi kiphilwi phaio. Oboni bisingo teibo chwng koktwma obo mankha, obo tabuk ek dhoroner bebsa wngwi tongkha. Obhibhabokno bibhinno kaide bibhinno rokom babe bwsano hamrina bagwi bo to tlangjao center o, rehabilitation center. Phiyaba a jagao muta ongkini rang rwnani nango. Bai chwng tabuk NRSM ni je mission director, bini thani chwng phaikha je Tripura rajyo koita rehabilitation center tong sorkari babe. Abono prokash khainani wngthun, niyom niti manwi je poddhotigoto babe obo chalokjagwi tong, obobo phunukjaknani wngthun, tai Tripura rajyo je nesani har bari tongmani abono niyontron khaina bagwi mission director ni sini chwng abedon narwgo, koyekta points twi no chwng tini o jagao DYFI, TYF, SFI, TSU, charta songothon, jubo songothon, chhatro songothon, oro phaikha chwng. Hambai. একটা ইস্যু যে গোটা রাজ্য নেশায় ভাসিয়ে দেওয়া হচ্ছে পরিকল্পিতভাবে, এমনকি স্কুলের সামনে এখন নানা ধরনের নেশা সামগ্রী বিক্রি হচ্ছে। প্রশাসন সম্পূর্ণভাবেই নিষ্ক্রিয়। নতুন প্রজন্ম, যুব সমাজ ধ্বংসের কিনারে এসে দাঁড়িয়েছে। গত কয়েক বছরে গোটা রাজ্যটা নেশায় মুড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। আমরা এনআরএইচএম এর এমডির কাছে দাবি করছি যে তার বিরুদ্ধে প্রশাসনকে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণ করার পাশাপাশি জনসচেতনতামূলক ব্যাপক কর্মসূচি গ্রহণ করতে হবে। গোটা রাজ্য, নতুন প্রজন্ম, যুব সমাজ শেষ হয়ে যাচ্ছে। সরকারি উদ্যোগে শত শত লাইসেন্স দেওয়া হচ্ছে দেশি বিদেশি মদের দোকান, আর রাজ্যের প্রতিটা গলিতে নানা নেশা সামগ্রী বিক্রি হচ্ছে এবং তার পেছনে কারা যুক্ত, এলাকার মাতব্বররা সম্পূর্ণভাবে যুক্ত, মানুষ মুখ খুলতে পারছে না। ফলে এখানে প্রশাসন এবং এনআরএইচএম তারা যেন মানুষকে এই প্রশ্নে সচেতন করে ভূমিকা নেয়, একটা জন আন্দোলন গড়ে তুলতে ভূমিকা নেয়, দাবি আমরা করতে এখানে এসেছি। 2 নম্বর হচ্ছে, নেশা বাড়ার সঙ্গে সঙ্গে পাল্লা দিয়ে যা দেখা যাচ্ছে, নেশা মুক্তি কেন্দ্র ব্যাপক বা ব্যাঙের ছাতার মতন গোটা রাজ্যে গলিতে গলিতে ব্যাঙের ছাতা বাড়ছে। আগে আমাদের গলিতে গলিতে নার্সারি স্কুল হতো, এখন গলিতে গলিতে নেশা মুক্তি কেন্দ্র হচ্ছে। কারা খুলছেন, কোথায় তাদের ছাড়পত্র? এই নেশামুক্তি কেন্দ্রে ডাক্তার, নার্স, মানে সাইকোলজিস্ট তারা আছেন কিনা, কোনো কিছু নেই। অকথ্য নির্যাতন। অসহায় যারা পরিবার চিকিৎসার জন্য এখানে আসেন, তাদের কাছ থেকে বিশাল টাকা নেওয়া হচ্ছে, কোনো পরিষেবা নেই। তার ভিতর হচ্ছেন একটা নির্যাতন চলে, টাকা নেওয়া হয়, মারধর। এরকম গত কয়েক বছরে এরকম অসংখ্য ছেলে যেখানে চিকিৎসার জন্য গিয়েছিলেন, মৃতদেহ সেখান থেকে বেরিয়ে এসছে। সেখানে মারধর, শারীরিক, মানসিক নির্যাতন। ফলে এক হচ্ছেন এই নেশা কেন্দ্রের নাম করে মানুষের কাছে, অসহায় মানুষের কাছ থেকে বিশাল টাকা নিংড়ে নেওয়া, আর এখানে মানসিক, শারীরিক নির্যাতন করার একটা আখড়া তৈরি হয়েছে। ফলে একদিকে নেশার পরিকল্পনা, নেশাগ্রস্ত করা, আরেকদিকে নেশা মুক্তির নামে কামাই করা। আমাদের দাবি হচ্ছে এই যে নেশা মুক্তি কেন্দ্র যা চলছে গোটা রাজ্যে, কোনগুলো বৈধ এবং তাদের মধ্যে যে মানে সরকারের যে নিয়ম নীতি তা আছে কিনা, আমরা বলছি একটার মধ্যেও নেই। ফলে সেখানে দাঁড়িয়ে প্রশাসনকে, এনআরএইচএমকে ভূমিকা নিতে হবে এবং সেই সম্পর্কে আমরা সুনির্দিষ্টভাবে কয়েকটা দাবি সেখানে রেখেছি যে সেখানে যেন তারা সেই পরীক্ষামূলকভাবে, আকস্মিকভাবে সেখানে যায়, পরিষেবা কি কি আছে, কারা কারা বৈধ ছাড়পত্র নিয়ে এই নেশামুক্তি কেন্দ্র খুলেছেন, নির্যাতন যেন করছেন, তার বিরুদ্ধে প্রশাসনের কঠোর ব্যবস্থা নিতে হবে।